Топановтың адынаң национальный театр 90 чазына пӱӱл аймах программа тимнеп салған. Іди часхыдаңар мындағы артисттер Хакасияның прай аал-аймах паза городтарын ибір парирлар. Сағам за олар сценаларында «Алып Пил Таран» ойынны наачылапчалар. Мында чииттер аразында удаа саблығ паза пӧзік устығ артисттерні кӧрерге чарир. Анзы пілдістіг, чуртас алнынзар уғаа табырах халапча, технологиялар ідӧк алысчалар, чайаачы кізее тізең, анзынаң халбасха кирек. Аннаңар полған артистке Библиядағы матыр Танталның ирееленізін иртерге килісче. Итсе дее чуртаснаң тиңе халирға сағынчатсаң, кемге дее тағ чоғар чоон тасты идерге килізер. Уғаа маңат тоғыс. Че аның тӱбіне читкен кізіні испеем мин. Хаҷан прайзылары уғаа саблығ артисттер, олар даа тіпчелер: піс пу специальностьтың, актёрның тӱбіне читпеебіс. Чииттер хайди хылынчалар, оларның хайди ханнары ойлапча, синіңӧк апсах кізінің чілбірепсте, аның оларның ойыннарға теелбек саларға. Анаң сағынчам, че ӧӧнінде пістің кӧрігҷілерге чӱректеріне ӧріністіг ползын. Олар ӧрінзіннер, пістің артисттер хайди оларны ӧріндірчелер, сағыс кирчелер оларға. Кӧрігҷілерге ӧрініс читірер ӱчӱн чайаачыларға полған на сай наа ойыннар тимнирге паза наа омаларға хубыларға килісче. Мында за пазох пір пасха ирееленіс. Хайди кізі кӧңніне кіріп аларға паза сағызын сценаа тартып аларға. Аар чуртасха пастыр салған кізее пірдее ниме кирек чоғыл на за. Мында за актёр даа, режиссёр даа, писатель дее хылиңны азарға килісче. Пу сурығларны пӧгіп, чон артизі Юрий Матвеевич Майнагашев артисттің паза режиссёрның тоғызын піріктірібіскен. Ну, мызы пасха режиссёр полчатханда, мин ойынның ӱчӱн прай минің мойнымда. Прай нимелернің. Музыка, ниме, художник, прай актёрлар минде. А актёр ой арах. Мин пілчем минің ролім. Вот мин аны ла. Пасхазы режиссёрның киректері. Сірернің амғы чоохтар хоостыра режиссёр полғанда хайди кӧп хырзас? Хайди хырзас кӧп? А, не, чох, режиссёр полғанда мин хыр полыбысхам. Аннаңар, ну, наа ойын полза, састары хыры сыхса, пілдірминче, аннаңар, ну, аннаңар, может, пазым прай ағар парир. Чонның кӧңнін піліп алар ӱчӱн Хакас драма театры халғанҷы туста удаа тегілек столлар иртірче. Пеер саблығ артистернең тоғазарға ӱгренҷілер, студенттер паза олаңай даа кізілер кил парчалар. Оларға мында сценада тудынҷаң, орта чоохтанҷаң паза грим салҷаң мастер-класстар пирілчелер. Театрның тархынынаңар чоохтап пирчелер. Ӧӧн пайрам иртер 6 ноябрьда, 5 часта, ол суббота кӱн полча, аннаңар піс аалҷыларны паза Хакасияның республиканың чуртағҷыларын хығырчабыс, хайди дее пістің хада таныхтабызарға пу пайрамда. Пайрамда ниме полар? Пісті алғыстирлер, килерлер пістің пастыхтар, сағынчам, хайди даа пісті 90 часыбыстың таныхтирға, алғыстирға. Ағаа хоза пістің саблығ артисттер, чиит артисттер сценада кӧзідерлер ойыннарның ӱзӱктерін, хайзы ол пу ойыннар чон аразына хынып кіргеннер нооза, аннаңар оларны удурлапчалар матап. Пайрамнығ кӱнде ідӧк программада чон сарыннары, теелбектері, артисттер тузаланчатхан кип-азахтарның паза сценада турғысчатхан тиріглернің кӧзіде полар. Аннаңар чарыда чоохтаза, театрның ӧӧн ӱлӱкӱні килер айда алғым таныхталар. Альберт Кулумаев, Антон Новожилов, хабарларға.